Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьөрө бүгүн биһиги мебель хадда оҥорулларын таһаара мебельный сыаҕа кэллибит. Оттон бу этэр буоллаххына, бу мебельный сыах куоракка сүрүннүүр сыах буолар. Онон дьэ ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэҕэ манна менеджердыыр Борис Павлов. Борис, здорово. Дороба. Дьэрэ, олох былаан боҕото да. Аа, оннук курдук кыралаан. Дьэ, онуттан хадда үлэлэргитин кэссэн, бастаан оттон биллэн турар туохтан хаҕаланар буллаҕа дии. Дьоннор кэлэллэр, материалларын талаллар, офистан хаҕаланар бу барта. Офиспит оттон биһиэнэ бастаан дьон кэлэн офистан хаҕалыыр, конечно. Баҕарбыт өҥнөрүн, баҕарбыт дизайнын иин барытын интернеттэн көрөннөр дуу, бэйэлэрэ баҕа санааларын дуу кимтэн эмэтэ көрбүттэрин бу маннык баҕарабыт диэн көрдөрөллөр. Ол онну дизайнердарбытын кытта уопсайынан тэбис-тэҥҥэ проектыыбыт, хайыыбыт. Өҥбүтүн талабыт ханна материал баарынан, оҕунаан диэбит курдук. Вот. Уонна ол кэнниттэн дьэ кассаҕа уже хоккойга таһааран аахтарабыт. Онуттан эһиттэн кэлэн холобур клиеннэр буолбакка бу мебель оҥоруулуктар эмиэ кэлэн эһиттэн это эһи оҥотторон барыллар булаада. Дьокуускай куоракка оттон ити чааһынай мебельщиктар, улахан хоҕус тэрилтэлэр иин бааллар. Олору иин почти барыларын даже диэххэ обслуживайдыбыт. Бииттэ материал ылаллар, онтон аҥаардастара биһиэхэ быстараллар, кромкалаталлар уонна уже клиеннарга тиийэн туруоран кээбэллэр үчүгэйдик. Фурнитураҕа тиийэн барта бэҕэ тиийэн баар. Аха, фурнитура арааһа барта бар. Эконом, средний, премиум, нууччалыы эттэххэ класстар барыта бааллар. Официально дилер буолабыт хас да тэрилтэлэргэ. Ону хантан материалгытын аҕалаҕытый, туох материал туһанаҕытый? Ото соҕурууттан аҕалабыт. Корпуска, оттон, конечно, ЛДС-пынан туттабыт. Фасадтарга МДФ болар. Для красоты диэбит курдук. Вот. Уонна то столешницалар, ДВПлар, задний стенкаларга бар барыта бар. Это бу сыахха тугун оҥорон таһаараллар? Кэссиэххэ кыратык бу туох Ото бу манна биһиэхэ станога турарый? Распиловочный станок турар. Дьэ бу мантан барыта хаҕаланар. Сыалай бу курдук лиистэр тураллар, ол онтон да уже проегынан бысталаан саҕалыыллар уолаттар. Ааха. Дьара көрдөрү харыҥара. Атын кимнени? Роман. Роман. Дьара Роман билигин биһиэхэ оттон распиловочный станогунан эрбээн көрдөрүө. Дьэрэ, ол курдук бастаан биллэн турар быылын олорор, да, пылесос. Ага, насос. Так, кэлэ. Үлэһиттэргэ түксү аҕалар да? А, аҕаларбыт а. Барда аҕалар дии. Билигин проекты уже бардын полностью бардын ааҕан биэрэллэр вплоть до миллиметров нууччалыы эттэххэ уонна онон көрөн ол карта расстроена көрөннөр уже уоттар быһаллар барытын. Оннук үлэр отон уус буолар наада ох дияныбын дигинэ илиилээх атахтаах айылҕаттан биэрэлээх буолла хаха ыччата барда. О оннук курдук биирдэ иккитэ боруобалаан баран уже хатыахтара иһин диэхтээх. Онон бастаан ким эрэ специалист билиэн көрөр-истэр булан талар да интернетинэн көрөр буолаҕыт дии. А, конечно. Ото уонна эн биир бу мебель өттүнэн станоктар оҥорор тэрилтэлэр бэйэлэрэ туспа рекламалаахтар иһин буолла. Ол уустугунан дьарыгырар дьоннор. О, оннугунан иһин биир көрөн ханнык станок отзывтарынан үчүгэйинэн иһин диэбит курдук. Тыанатынан, удамырынан. Тем более... Омук кэннэр тураллар баа. Ага, омук кэннэр тураллар. Филата, Вудтек диэннэр. Ол станоктарга турар каптар раскроя диэн аатырар. Ону чугастан оһолуоххун сөп. Ол онно дьэ барыта 160 миллиметр хоруллубутун көрө-көрө уоттар туруоран быһаллар уже. Кумаахына көрөн быһаллар, аха. Аха. Туох мас диэний бу? Бу ЛДСП дуб ватан диэн өҥнөөх. Мас курдук уруһуйдаахтартан один из самых классических тем булар. Дьон манныгы олох билиллэр аай. Ото бэйэбит үс сыахтаахпыт именно распиловка уонна кромка өҥөтүн оҥорор уонна под ключ оҥорорго эмиэ өссө эбии бэйэбит сыахтаахпыт. Борис кэпсээбит кумааҕыта бу турар. Онно оттон бу кумааҕыны дьэ көрөн тураннар тугун алларын уолаттар билэллэр да размерынан көрө-көрөлөр манна дьэ туруора-туруоралар. Бытта мээридди-мээриддииллэр ылан ыытан иһэллэр. Онон барыта инник аннара менеджердэр уже бэлэмнээн аҕалбыт туохтара буоллаҕа дии. Бу раскройга уже конкретно лист формата ити. Ол онтон уже хас миллиметрынан быһыллара барыта иннэ хуруллаһдар. Иннен көрөн уже быстатылыыллар буолаттар. Буолаата билигин туох оҥоро сылдьалларый? Бу скап оҥоро сылдьаллар. Скап Гардеробка. Бу манна кэннитиэр проекка уруһуйа бар. Опсая быһыллыбытын кэнниттэн. Онно бу маннык скап буолан тахсыта. Бу билигин эрбэммитин кэнниттэн уже кромкалана барар. Ол аата кытыытыгар облицовка сыһыараллар. Эмиэ маннык автоматическай станогунан. Хайдах баҕарар размердаах мебели барытын оҥоро буолуохтара. Баҕарбыт дизайнынан, баҕарбыт өҥүнэн, ото биһиэ баар өҥнөрүнэн, конечно. Барытын оҥорон таһаарабыт. Ону өҥнөрүн ол туохха тиийэн таҕалларбыт да? Офиска да? Аха, офиска барытын талаллар. Сөп, онно тол биир өссө станок турар. Ити буоллаҕына... Ити кромковальный станок турар. Тугу хайди? Мебели пленка сыһаран биэрэр баҕа. Кромочный диэн. Мебель ырыныллааты ылааттаҕа дии улаатта да? То биир эрдэбит 2012 сылтан үлэлиир. А так мин бэйэм 2 жыл буолла үлэлээбитим. Бэйэм менеджер үөрэхтааххын дуу эбэтэр? Оо, үөрэҕим дигинэ улаатын. Бу манна сыһыана суох. Учууталбын үөрэхпинэ. Ээ дии. Ол менеджердиргэр оттон хим биир учуутал үөрэҕин көмөлөһөр буллаҕа дии. Оттон хим биир бэйэм оттон дьону кытта кэпсэтэрбин, ааҕарбын, суоттуурбун сөбүлүүр киһи быһыытынан оттон как раз манна идэбин буллум диэханыбын манна оннуттан үлэлиир дебит. Үлэһит ирдэнэр дуу, эбэтэр билигин толоруут дуу? Отон хим биир основной косякпыт бар, уруккуттан үлэлиир уолаттар бааллар. Үлээн профессионаллар уже. А так кыралаан текучкалар биирдэ баар буолаллар буолла. Оччоҕуна үлэм баҕалаах киһи кэлэн манна эһиэхэ резюметин иин биэрэн хэп булаайда. Аа, быһыылаһы. Хин элбэх үлэ хэп булаа. Хасыа хаайытта бестиин киһи үлэлиир быһалаахпыта. Ото оннук курдук буолан Онуттан хин сыахтаргыттаан бу дергин элбэхтэр быһалаа А наһаа элбэҕи атаак эти биле помещение быта просто атын тэрилтэлэр тураллар ди. Аа, ээ хөп дии. Атаак бэйэбит үс сыахтаахпыт. Үс сыахтаахыт дии. Онуттан чааһыны мебельщиктер кэлэннэр үлэлиир буллаах. Эһини кытта үлэлииллэр, эһиттэн материалларын ылаллар. Туох баар фурнитураларын бартан хакастаан бараллар буллаа дии. Туох баарынан. Отон биһа почти барда бар диэххэ. Именно конкретно мебели сыалай турарга сыаллаан хоруктаан уже бары фурнитураны барын бэйэбитигэр хакаастаан аҕалтаран манна уже атыылыы илдьэбит. Оттон уустук оҕус мебеллэр баалар былай. Оннуктары эмиэ оҥороҕотту Оҥорон. Билигин эбэтэр бу маска дыспыгар үлэлииттуу Тимир өттүгэр эмиэ барар. Отон Лофт индиан стиллер баалар дии. А, ото индивидуальный подход эмиэ под ключ оҥорор туохпутугар баар буолар. Лофт иин стиллер тимиринэн хабааркалаан иин оҥоруохпутун Э оннук эһэ искитиэр биригээдэлэр баалар буолар дии. Оннугун өлөктөнөр. Сөп сөп. Заказ төһө киирэрий, оннуттан кимнээх сакаастыылларый? Ото чааһына дьон үксэ буолуо да? Отон мин көрөбүнэн улахан аҥаара иһин биир оттон туохтар тэрилтэлэр, чааһынай мебельщиктар деген в основном хакаастыыллар. Онтон чааһынай дьоннор иһин кыралаан элбээн эрэллэр. Дигинэ чааһынай дьоҥҥо мин санаабар оттон биһиэхэ напрямую кэлэллэрэ будан удамыр буолуо этэ. Ону баһарын бириэххара? Отон биһи конкретно напрямую производителлэрбит материал хакайрыгар хаамай улахан поставщик биһи буолабыт. Онно иһин бир оттон ынабыт биһиэнэ ордук буолан бу. Напрямую биһиэ кэллэр даана без посредников курдук буолан Онон чааһынай уолаттар эмиэ биһиэхэ кэлэллэр. Илиилээх атахтаах уолаттар бээлэрэ просто быстаран кромкалатан бараннар бээлэрэ уже туруоруналлар хайаҕас тэһинэн фурнитураларын кирпигинэн туруоттаан хайаан иин диэбит курдук. Эбэтэр оттон полностью барытын оҥотторон баҕалаах дьоннорго эмиэ под ключ услугалаахпыт. Онтуйдарбыт замерщик туоҕуттан хаҕалаан дизайҥҥа тиийэ, монтажка тиийэ барытын полностью гынан биэрэбит. И, грубо говоря, туу да гыммат диэххэ сөп. Бэйэҕэ тугуттаргыт диэн туран биэрэллэр. Барытын туруоран, илдьэн аҕалан туруоран биэрэллэр. Оттон сыаната дьэ хайдах буолар? Сыанатын өттө элбэх интэриэһиргин буолуохтаах. Квадратынан дуу эбэтэр Биһи сыанабыт. Атын тэрилтэттэн уратыта диэн, үчүгэйэ диэн конкретно хас лиис эрбэммитинэн, хас материал барбытынан, хас метр кромка сыһыарыллыбытынан оннук ааҕыллар. Погонный метринэн игин диэби курдук ыскаапка, кухняҕа игин оннугунан аахпаппыт. Конкретно бачча лиис барда, бачча үлэ оҥоһулунна, онтуйбут фиксированно сыаналаах буолар. Онуттан хаамый хөбүлэн туттар материаллаах буолла дии. Ханнык фирма киэнэ Ол, скорее өҥнөрүнэн диэххэ. Хин сезон аайы, сыл аайы дьон моданы хыссан хайдах да хин уларыйартан хин өҥнөр биир кэм барыта биир өҥнөр буолар түгэннээх буолаллар. Ото классический варианнарга эмэ, конечно, мас өҥнөөх, эбэтэр маҕан өҥнөөх туохтар буолаллар, мебеллэр буолаллар. Но былырыҥҥата аҕалаан сиэрэй өҥнөөхтөр хин элбээн эрэллэр. Уонна глянцевайтан дьоннор матовай фасадтарга көһөн эрэллэр. Дигинэ кылабачыйан хайаан иин глянцевай үчүгэй баайдык көстөр этэ ол. Ну, уже хайда эрэ үрбэйи үйэлээҕи диэн ааттыыр дьоннор бааллар. Билиҥҥи билиҥҥи үйэҕэ все скромно со вкусом диэбит курдук матовай өҥө табаһадыллар. Ол аата билиҥҥи туохха үйэҕэ Мода сылтан сыл уларыйа турар. Уларыйа турар да. Ол өттүнэн оттон бартынан онно эһиги эппиэттээх буолахт. Ол онно эппиэттэһэн эмиэ көрөбүт. Бартын анализтыыбыт, хас туох материал барбытын, хас эрбэммитин, бартынан суоттаан хайаан иһин уже предзаказтарбытынан толорунабыт запастарбытын. Сыана материалга төһүрдээти оттон? Үрдээтэҕэ эрди бу кэнники. Ото иһин үрдүү туран, үрдүү турар гынан баран Дьигинэ биһиэхэ аҕайах аккуой үрдүүр. Ну, улахан объемҥа, конечно, чувствуется оллай. Но чаанай киһи улаханнык чувствуйдаабат ону. Аты холобур олох улахан контейнердары хакастаан аҕалтар булахты. А, бу манна дьэ контейнердарга тураллар барда. А так биһиэхэ тимир суолунан кэлэр. Уже конкретно вагондарынан кэлэллэр. Вот, оттон бу аныгыскы завозпут уже суолбут турдаҕына улахан массыыналар өрүһү туоруур буоллахтарына биирдэрэ уже кэлэллэр бу. Ол онно хаҥа дьыл кэнниттэн буолар, онно уже запаспытын уже толоруммуппут барытын. Ону наар биир дьоҥҥо хакастыгыт дуо эбэтэр көрөҕүт үөрэтэҕит дуо холобур? Ото материал өттүгэр, конечно, уже постоянный поставщиктарбытыгар туохтуубут, а так фурнитурабытын эмиэ ылар дьоннордоохпут постоянный уонна Отон хаҥа туоҕам этэ көрүннээнэ новинкалар иин диэбит курдуктан ону эмиэ мониторигынан уже кэпсэтэн билсэн тэһэ удамыр сыаналаах буоларына иин барытынан анализтаан гайаан араастыбыт. А то постоянно үлэлиир дьонноргут эһиэхэ утары бараллар была да? Конечно, бараллар да. Үйүллэр была ди. Объемут улахан булан үчүгэй барыта. Скидкалыылар была да. А так холу бес сыллаах мониторигынан көрөр буллахана Төһө үрдээтэ быһылаай холобур маска сыана Отун биһи материалларбытыгар 5 сыл тухары где-то улааппыта 30 бырыһыана буолар буолуох. Ээ, хин үрдээтэ диэ. Уонна тимир өттүгэр аналаах оспалаахта. Оту тимир наһааннык удьуорулханнык туттубаппыт хин биир в основном дьоннор ылдыыспынан, МДВынан, ДВПынан эрэ тутталлар. Корпусная мебель в основном тоҕо омбарыаммыт диэххэ оннук буолар. Онтон туохха эһиэхэ кэлэллэригэр дьонуттан хантан билэн кэлэллэрий? Интернет нөҥүө кэлэн билсэллэр. Ну, улахан рекламабыт биһиэхэ оо сарафаннай радио нууччалыыттыкка оннук дьон дьон дьонтон истэн диэбит курдук. То уонна этэбин улахан аҥаарбыт биһиэхэ биир тэрилтэлэр буолан. Поздное радио диэ. Сылдьыбыт тэрилтэлэр уже сөбүлээн сылдьаллар биһиэхэ. Эн элбэх чааһыны холобур мебелинэн дьарыктанар дьон бар да? Баһаамнар. Баһаамнар, аха. Отон билиҥҥи үйэ отон туохтар гаражник мебельщиктэр диэн ааттыыллар. Олор элбээн эрэллэр. Илиилээх атахтаах атыыр уус уолаттар биһиттэн уже мебель быстаран материал атыылаһан бараннар бэйэлэрэ дьоҥҥо таҥан биэрэллэр. Чааһынай кыракый бизнес курдук оҥостоллор уолаттар. То онон аһаан сиэн олороллор буолла уонна инниктэр да өлбөхтөр. Онон оннук илиилээх атахтаах уолаттарга да биһитэрилтэбит оттон үлэ биэрэр диэххэ сөп дуу, аһатар сиэтэр диэххэ сөп дуу диэбит курдук буолла иһиллир. Потребность бар буолалаата. Потребность бар, аха. Мебель. Это мебели. Отон бу дьиэ тутул дьиэ баата тутуллаайа турар. Ол дьиэ тутулларын тухары ремонт, мебель хин биир баар этэ, баар даҕаны, баар буолуо даҕаны хин биир. Олох онно хайдан иһэр буолла. Олох хайдан иһэр. Чэ күндү көрөөччүлэр, Бориска махтаныахайыҥ. Сиһилии бу мебель эйгэтин кэпсээбитигэр, онуттан мебель оҥоруутуттан эмиэ биир үрдээх элбэх туга ааһар булаабыт да. Ол талыыттан хаҕалаан материала кэлэрэ барара, ону барытын үөрэтэргэ эҥин үрдээх элбэх то киһи да үлэлиир буолуохтаах, манна дизайнер кыргыттар да үлэлиир буолуохтаахтар бытта. Онон машина курдук олох үлэлии тураллар, оттон ону Борис хонтуруоллуу сылдьар баа. Маннык маннык буолуохтаах диэн ыйан кэлдэн биэр. Оттон эһиэхэ ситиилэр баҕарабыт. Оннуттан мебелгит материалларгыт хамаҕатык бара турдуннар диибит. Оннуттан күндү көрөөччүлэр билэр этэбит. Маннык үлэһит саха уолаттарын билэр буоллаххытына, миэхэ телеграм-каналга киириҥ уонна эр бэрдэ диэни булуҥ уонна онно санааҕытын, туох баҕа санааҕытын суруйуҥ. Уонна эһигиэхэ этэбит, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.